Tak jak zapowiadałam na Instagramie, dzisiaj przygotowałam dla Was materiał, w którym przetestuję odbijanie folii marmurkowych. Zaraz przetestuję parę sposobów i zobaczymy, czy te folie rzeczywiście da się odbić na całej powierzchni paznokcia. Jeśli jesteście ciekawi, czy te folie nadają się do zdobień, to serdecznie zapraszam Was na tutorial. Cześć, tu Aniela, witam w kolejnym filmie na kanale NG Nails. Na samym początku zaprezentuję Wam moje folie. Folie marmurkowe zamówiłam na AliExpress, link oczywiście zostawię Wam w opisie. Z tego co widziałam, podobne folie dostępne są także na stronie Semilaka. Zamówiłam folie w dwóch kolorach, różowym i szarym. Za te dwie folie wraz z przesyłką zapłaciłam dokładnie 9,95. Folii nigdy nie używałam, spytałam się na jednym z forów na Facebooku, jak to zrobić i właśnie w tym filmiku zobaczycie moje pierwsze próby odbijania folii na kilka sposobów. Pora przejść do testu. Najpierw przetestuję odbijanie na warstwie dyspersyjnej lakieru. Najczęściej właśnie w ten sposób odbijam folię na paznokciu, choć nie robię tego na całej jego powierzchni, odbijam ją raczej częściowo, ale mimo to sprawdźmy, czy ta folia w ogóle się odbije na lakierze. Na tipsa nakładam lakier w kolorze lilu firmy Indigo. Przed odbiciem folii przemywam ją za pomocą cleanera, aby oczyścić ją z ewentualnych zanieczyszczeń. Kolor dobrałam pod folię, tak by ewentualne ubytki w odbijaniu nie rzucały się za bardzo w oczy. Bezpośrednio na utwardzony lakier odbijam folię. Jak widzicie, niestety warstwa dyspersyjna lakieru nie wystarczy. Próbuję dalej. Na forum dziewczyny zaproponowały sposób na odbijanie folii na primer bezkwasowy. Maluję lakierem następnego tipsa, a utwardzony lakier przemywam cleanerem. Teraz nakładam na lakier primer bezkwasowy. Ja używam primera firmy PB Nails. Bezpośrednio na primer odbijam folię. Jak widzicie, ten sposób również nie działa, folia bardzo opornie odbija się na primerze. Ostatni sposób, który wypróbuję, to odbicie folii na kleju do folii. Tipsa przygotowuję tak jak wcześniej, czyli nakładam kolor, a następnie przemywam go cleanerem. Na tipsa nakładam warstwę kleju do folii. Odczekuję chwilę, aby klej zrobił się przeźroczysty. Podobno zajmuje to około 40 sekund. Na klej nakładam folię marmurkową i dociskam ją mocno do tipsa. Czuję, że klej działa i folia się do niego przyczepia, nie ślizga się tak jak przy poprzednich próbach. Mocno zaciskam folię do tipsa. Za pomocą paznokcia próbuję dobrze przyczepić folię do kleju. Gdy folia zaczyna sama odchodzić, delikatnie ją zdejmuję. Niestety w lewym górnym rogu folia nie do końca się przyczepiła, ale wydaje mi się, że to przez grubszą warstwę kleju w tym miejscu. Próbuję w tym rogu dokleić brakującą folię. Tutaj zdecydowanie kolor bazowy pomógł, bo folia w tym rogu nie jest dobrze przyklejona, ale nie rzuca się w oczy. Zabezpieczam wzór topem i zaraz spróbuję jeszcze raz odcisnąć folię, tym razem na cieńszej warstwie kleju. Ponownie mam przygotowany tips, na który nakładam klej. Staram się położyć cienką warstwę tego produktu. Odczekuję chwilę i nakładam na powierzchnię oczyszczoną za pomocą cleanera folię. Ponownie mocno dociskam folię do powierzchni tipsa. Powoli zdejmuję folię. Jeśli jakiś kawałek folii schodzi razem z nią, staram się przykleić go z powrotem. W ten sposób udało mi się wreszcie odbić folię na całej powierzchni tipsa. Na koniec zabezpieczam ją za pomocą topu. Sprawdzę jeszcze, czy druga folia odbija się w podobny sposób. Jako kolor bazowy dobrałam tutaj hybrydę w odcieniu Prince George, również od Indigo. Ponownie utwardzony kolor przemywam cleanerem. Na przygotowanego tipsa nakładam cienką warstwę kleju. Odczekuję chwilę i na klej nakładam oczyszczony kawałek folii. Mocno dociskam ją za pomocą paznokcia. Można tu użyć także np. drewnianego patyczka.
Folia znów nie przykleiła się w całości, więc odciskam ją w brakujących miejscach. Jeśli wykonujecie to zdobienie na paznokciach, polecam Wam użyć 2 warstw topu. Jak Wam się podoba wzór marmurka odciśnięty z folii? Folie marmurkowe to bardzo fajne rozwiązanie, ale ja chyba jestem jednak fanką malowanego marmurka. Folie to niby szybki sposób na zdobienie, ale jednak trzeba się postarać, żeby dobrze je odbić. Na forum oprócz primera i kleju polecano mi także bazę hybrydową. Sprawdzałam także odbijanie tej folii na bazie proteinowej od Indigo oraz na bazie kauczukowej od Didier, ale niestety ta folia się w ogóle nie odbiła. Myślę, że to może być kwestia zarówno doboru produktu do odbijania, jak i samej folii. Dużo osób polecało mi klej do folii od Julii Nessy, ale w tym przypadku skusiłam się na tańszą opcję. Dajcie mi znać, czy próbowaliście już folii marmurkowych i jakie produkty sprawdzają się u Was, jeśli chodzi o jej odbijanie. Chętnie się też dowiem, czy ta folia dobrze trzyma się nałożona na paznokieć. To tyle na dzisiaj, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.